Ша цхьа болх бечу хенахь хьажа везаш ву иза, ша беш болу болх шен ийманах ша чуьра аравоккхуш бу я бац. Ша цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь хьажа везаш ву иза, ша деш долу хӀума ийман чуьра аравоккхуш ду я дац, исламе дин чуьра аравоккхуш ду я дац. Нагахь санна хьуна мел чӀогӀа оьшуш делахь, хьуна мел чӀогӀа дезаш делахь, хьуна мел чӀогӀа лууш делахь, хӀинца хьо дан гӀерташ волу хӀума дин чуьра аравоккхуш делахь, ахьа и хӀума Ӏад дуьтуш ду. Ахьа и Ӏад ца дитахь, хьо бараат деш вац, аьлча тӀаккха хьо дин чуьра араволу. Таханлерчу дийнахь, масала, балхахь дуккха а нах бу, Ӏедал. Нахана зуламаш а деш, зенаш а деш, харцонаш а лелош, нах бойуш, тӀаккха цу хӀуманах баккхий а беш. Амма ахь, масала, хӀора юьстах ваьккхина аьлча, аша лелош дерг хӀун ду? Мегар ма дац, иштта-вуьшта ахь къамел дича, церан, валлахӀи, церан дукха долахь жоьпаш муха хуьлу? Церан иштта хуьлу жоп: со дӀаваьлча, сан цӀахь болчарна цхьа хӀунеаниг-минеаниг хир ду, тӀаккха суна иза зе хир ду, хӀинца йиш ма ца хуьлу, тӀаккха хӀара важа, тӀаккха и хилча важа хир ду, цундела ца кхуьу хьуна со, хаам хаьара суна и нийса доций аса лелош дерг, бохуш, хьуна бес-бесара цхьа а мах боцуш долу бахьанаш дуьйцу цара. Амма эхарт дийнахь и таг эхарт дийнахь хьавиъча, дӀакъаста гӀертар ву и ша тӀаьхьахӀиттина хилла волчу цу стагах. Амма кӀезиг тӀаьхьа хир ду иза. Цундела ша дӀакъаста таханлерчу дийнахь къаста веза, дийна волччуьра. Веллачул тӀаьхьа дӀакъаста и лур вац цунах. Цундела хьо тӀаьхьахӀоьттинарг керста вуй, хьо тӀаьхьахӀоьттина, ахь еш йолу Ӏамал дин дуьхьал юй, хьажа веза ахь беш болу болх муьлхарг бу. Ахь айина йолу байракх муьлхарг ю, бусалба нехан ю я керста нехан ю? Ахь дӀахӀоттош долу, ахь лардеш долу, ахь Ӏалашдеш долу хьукам бусалба нехан ду, шарӀ ду, я керста нехан, я гӀазкхичун хуьлийла, я кхечун хьукам ду. Муьлха хӀума ду хьажа, цигахь айхьа хьайна жоп лур ду ахь. Амма ахь айина йолу байракх белшаш тӀе тоьхна елахь керста нехан, ахь айина йолу байракх керста нехан елахь, ахь белшаш тӀе тоьхнарг керста нехан елахь, ахь дӀахӀоттош долу хьукам керста нехан делахь, цхьаллиг цхьа шеко йоцуш хьо керста ву. Ахь еш йолу цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал яц. Ахьа хьо тӀаьхьахӀоьттина волчух бараат дан дезаш ду, ахь еш йолу Ӏамалах бараат дан дезаш ду. Ахь и ца дахь, эхарт дийнахь хӀокху меттехь Дала хьан ма-аллара, бараат дан гӀертар ву хьо цу нахах, цу Ӏамалах, амма хьуна и тӀаьхьа хир ду, бала пайда хир бац. Тоба, дохко валар дуьнен чохь дан дезаш ду, валле. Веллачул тӀаьхьа деш долу тоба тӀелоцуш хилча, цхьаллиг цхьаъ жоьжахати чу гӀур вацара, ша верриге ялсамане гӀур вара. Тоба къаблал мавти, валле хьалха дан дезаш ду. И зуламхо вуй, и хьан вогӀур ву боху, шен шина куьйгах ка а детташ, дуьххьара аьтту куьйган ка деттар ду, ю аьрру куьйган ка деттар ду боху цо. «Я лайтани иттахазту маӀар расули сабила», боху. Ша шена мохь бетташ, сан дакъазавалар, сан тилавалар, сан хӀаллакьхилар, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀ лаьцна белира ас. «Я лайтани лам аттахиз фуланан халила». И хьенехо минех, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина ма велира со, бохур ду цо. «Лакъад адаллани Ӏани зикри баӀда из джаани», суна и нийсо, и бакъо йиъначул тӀаьхьа галваьккхи-кх цо со. «Ва кана шайтӀану лил инсани хазула», дан ма ду шайтӀа, и стаг галваьккхинчул тӀаьхьа хазула, и дӀатосуш. Цхьа а гӀо дац суна, дина-кх ахь ас бохург дина аьлла. Масала, дуьненан хьесапехь хьайна гӀо динчул гӀо ма дой-кх ахь. Хьайна уллехь волчунна а гӀо до ахь. Амма шайтӀа хӀун бо? ШайтӀах лаьцна хӀун боху Дала? «Ва кана шайтӀану лил инсани хазула». ДӀатесна цо. Ша хӀокхо бохург деш лелла хӀара? Эцу шайтӀо, эцу иблисо бохург деш лелла хӀара? Шен дахарх, вахарх, массо а хӀуманах, дуьненах, эхартах ваьлла. Амма цо боху: «ДӀавала». Цо цуьнан хам ца до, пусар ца бо. Цундела хьо кхана эхарт дийнахь дохковаьнна волуш долу хӀума тахана вала дохко, тахана саца, хӀуъа дай. Далла тӀе хӀунда ца товжу, хьо Делах тешаш ву ца боху? АллахӀ хьан Дела вуй аьлча, ву эр ма ду ахь. Ахь иштта бохуш хилча, хьо хӀунда ца хуьлу эцунна тӀехь? Ткъа юханехьа юкъа йолу кхиниг лелош хилча, ахь дуьйцург цхьаъ, лелош дерг кхин ма хуьлу. Цундела эхарт дийнахь эр ма ду ахь. ХӀинца кхин цхьа оза дуьнен чу дӀаваха йиш елахьара сан, и хьалха ас лелийна долу хӀума дарий, ас хьалха лелийна болу болх барий, бусалба дин дуьхьал, бусалба байракх ца ойуш, керстанийн байракх айар, бусалба дин дӀахӀотто ца гӀоьртуш, керстанех дин Ӏалашдар, церан хьукам, церан пачхьалкх ларъяра, и хӀинца лелор ма дацара аса, хӀинца кхин со цхьаъ оцу дӀавахча, бохуш, хьайх-хьайх ка деттар ма ду ахь. «كذلك يريهم الله أعمالهم», боху Дала. Иштта ша гойтур ю, АллахӀа гойтур ю царна церан боьха Ӏамалш, «حسرات», уьш дахкахь буьйлуьйтуш, бала пайда а боцуш. Стаг дахкахь, уьш дахкахь хӀунда буьйлуьйту хаьий шуна? Стаг ша шех ка детташ дахкахь вуьйлуш хилча, цунна кхин чӀогӀа Ӏазап хуьлу. Дахкахь веларо кхин чӀогӀа Ӏазап хуьлу цунна. «وما هم بخارجين من النار», цӀа жоьжахати чуьра арабевр болуш ма бац уьш, цӀергара цӀа а арабевр болуш ма бац уьш. ХӀунда аьлча цара бараат дан дезачу хенахь ца дина дера, бовла безачу хенахь тӀаьхьара ца бевлла дера шайн хьаькамашна. Дита дезачу хенахь Ӏад ца диттина дера шаьш лелийна долу зулам, шаьш бина болу болх, шаьш лелийна йолу харцо, шаьш балале. Цара и ца дина дера, уьш эхарт дийнахь дахкахь бевр бу, бала пайда хир бац. Хьуна гича, боху Дала, эхарт дийнахь и тӀаьхьахӀиттинарш, хьалхабевлларш хьабаьхкича кхечанхьа, дӀахӀиттина бу уьш шайн Дална хьалха. Дала хьукам деш ду царна тӀехь. Хьабалийна уьш ша бигге хьукам дан. И чӀогӀа ирча хӀума ду. الحمد لله رب العالمين, вай царах доцуш, иншааллахӀ, я хир доцуш. Хьабалийна бу дӀахӀиттинарш, тӀаьхьахӀиттинарш, хьалхабевлларш ша бигге хьабалийна бу, хьукам деш ду. И массарна гур долуш ду. Уьш вовшах къестар бу, со хилла вацара, соьца хилла вацара, ас дина дацара бохуш. Цигахь бу хьан гучудолуш, хӀинца тӀаккха мостагӀалла ду церан вовшех хьан гучудолуш. ХьалхахӀиттинчара эр ду, тӀаьхьахӀиттинчара эр ду, эш ду тхо галдаьхна, эш хьехира тхуна и хӀума. ТӀаьхьахӀиттинчара эр ду, шу нийсо ца йиънера, оха сийсош дара шу нисдала. Шу нисделлехьара тхан хӀун бехк бу шу галделла тхуна тӀаьхьахӀиттарна, эр ду вукхара. Иштта вукхара эр ду тӀаккха: «بل مكر الليل والنهار». Дера лелийра аша хӀилла, дийнахь, буса аша тхуна и галбаьлла некъ хьоьхуш, и нийса бу бохуш шу тхуна кочара ма ца довлара, даиман тхуна и галбаьлла некъ хьехара аша. Вай нийса некъа тӀехь ду, вай хӀара ду, вай бакъонна тӀехь ду, вай пайда беш ду, вай къам кӀелхьардоккхуш ду, вай къоман гӀо деш ду, вай тӀаккха нахана дика де гӀерташ ду, вай дуьхьа хӀумма а дац бохуш, шу лела ма лелийра дийнахь, буса тхуна аша и ма хьехара, боху цара цаьрга. «إذ تأمروننا», аша тхуна омраш ма дора, «أن نكفر بالله», АллахӀца керстанал дар. АллахӀ керстанал дар хӀун ду? Цхьа шеко йоцуш Дела воцчуьнца кхечуьнга дехар, тӀетовжар, зераташ дар, циге эхар дика ду бахар, циге оьхуш доӀанаш дар, циге оьхуш тӀавафаш дар, Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар юха а, эцу кеппара кхин хӀун ду Делаца керстанал дар? Делан дин дуьхьал болх бар, Делан дин дуьхьал байракх хьалаайар, керстанийн байракх хьалаайар, керстанийн хьукам дӀахӀотта гӀортар, иза керстанал ду. Керстанийн байракх хьалаайина, белш тӀетоьхна, даг тӀетоьхна, церан седарчий дӀаса а ихкина лелар, иза доккха керстанал ду. Царах уьш безар, цаьрца гергарло леладар бусалба нахана дуьхьал, иза доккха керстанал ду. «إذ تأمروننا أن نكفر بالله», аша тхуна омра дора боху цара. Дийнахь а, буса а оха Делаца керстанал дан. Оха и да дина, аша тхуна и хьахьоьхуш. «ونجعل له أندادا», иштта оха цу Делаца кхин дела лацар. ХӀун ду и маьӀна? Бусалба стаг ахьа, бусалба стеган хьукам хӀун хила дезаш ду? Бусалба стеган хьукам цхьаъ хила дезаш ду, шарӀ, Къуръан, суннат. Амма ахьа Къуръан, суннат доцуш кхин хьукам дӀа а хӀоттийна, цу тӀехь и чӀагӀдеш, и лардеш къахьега бу элира соьга. Цу тӀехь и лардеш къа а хьийгира ас, и галдаьлларг, и лардеш воцург, цунна дуьхьал ваьлларг соьга вейта а вейташ, со цунна тӀаьхьа а уьдуьйтуш, боху цара. Шаьш лийцира Делаца нахаца, масала, хьуна АллахӀан закон доцуш кхин закон дезаш делахь, АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам хьуна дезаш делахь, АллахӀан хьукам лардеш воцуш хьо кхин хьукам лардеш валахь, хьо АллахӀаца кхин дела лоцуш ву. Цхьаболчарна моьтту АллахӀаца дела лацар ду, нагахь санна цо алахь, АллахӀаца ас дела леци хьенех. Иштта аьлла хила дезаш ду моьтту. Иштта алар иза а ду Делаца накъост лацар. Амма иштта ца аьлча а хуьлу Делаца накъост лацар. АллахӀан шарӀ ду, кхин цхьа хьукам ду. ХӀара АллахӀаниг ца хӀоттош, кхиниг хӀотто гӀерташ вуй хьо? Хьо Делаца накъост лоцуш ву. Хьо Делаца накъост лоцуш ву, хьо Далла дуьхьал кхин цхьаъ хӀоттош ву. Ахьа хӀун боху тӀаккха? Хьан хьукум санна дика кхин цхьа хьукум ду хӀокхахь суна го. ХӀара хьукум мега суна боху ахь. АллахӀа хӀокхунций бен ма ваха боху хьоьга. ХӀан, суна хӀара а мега, хӀара а деза аьлла, юкъа и дӀалардеш, и дӀахӀотто гӀерташ къа хьоьгу ахь. Ткъа хьо царах цхьаъ хуьлу, хьо керстаналла деш ву АллахӀаца, Дела лоцуш ву хьо. Ахь хьайна ма-тов ла илахӀа иллаллахӀ бах, хьайна ма-тов хьайса а ех, хьайна ма-тов сагӀанаш де, хьайна ма-тов маьждигаш дотта, ламазаш де, марханаш кхаба. Амма хьо и хӀума лелош мел ву, хӀокхунах хьуна бала цхьаллий цхьа пайда бац. ХӀунда аьлча Делан хьукум доцуш кхин хьукум дӀа а хӀоттош, кхин йолу Ӏамалш ахь ярха уьш хьан къобал яц. Нагахь санна хӀара керстаналла лелош болу нах хаа безабелли хьуна? Шена тӀе хьабаьхкира и нах яккхий Ӏамалш йолуш, сагӀанаш делла, марханаш кхаьбна, ламазаш дина, маьждигаш доьттина, хьуьжарш йина, хьафизаш кхиийна, хьаьжнаш ца оьху, цхьаллиг цхьа Ӏумрат ца дуьтуш, цхьаллиг цхьа хьаж ца дуьтуш. فجعلناه هباء منثورا. Амма ша дӀасакхоьссина йолу махо чан муха ю, эцу кеппара церан Ӏамалш дӀасакхиссира боху, лаца чамгӀалг йоцуш, лаца чим боцуш. ХӀунда? Делаца керстаналла деш дара и церан шадерриге. Дела цхьаъ вар тӀехь дацара церан шадерриге. ТӀаккха Дела цхьаъ вар тӀехь ца хилча, хьан шадолу хӀума духуш ду. Масала, набахти чохь волуш ша стаг лело-кх, таханлерчу дийнахь набахти чохь ву стаг, дуккха неӀарш ю цигахь, и цхьанхьа вада лур вац, цуьнан вада меттиг яц, кхоъ керт ю цуьнан гонахьа. Набахтин гонахьа ю кхоъ керт, хехой бу цига дӀахӀиттина, маса тоьпаш эцна. Вала меттиг бац цуьнан. Эцу чуьра вада а цуьнан дуккха неӀарш хьаяьлла еза. И массарна а хаьа, и вала меттиг йоций, хӀетте а цара цунна буржалш туху. Амма эхарт дийнахь цунна буржалш логах тоьхна хир ю, шина куьйгах тоьхна хир ю, когах тоьхна хир ю. ЖӀаьла санна хьабалор бу и нах, жӀаьлеш санна хьабалор бу и. Сий дайина, пусар дайина. Ихса у бохуш, ихса жӀаьлеге бен олуш дац. ЖӀаьлеге бен олуш дац ихса, дӀасаца. Ӏарби маттахь. ЖӀаьлега олуш долу хӀума эр ду цаьрга. ДӀасаца, жӀаьла. Дист ма хила. Хьан цхьа а къамел дан агӀо, бакъо, юьхь яц. Цундела хьа а лаьцна дӀабуьгур болуш бу уьш буржалш тоьхна. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Ша цара динчуллий бен бой царна бекхам, боху Дала. ХӀун бу и бекхам? ХӀун лелийна цара? Дела лелийна, АллахӀан йоцуш йолу кхин байракх айина. АллахӀан доцуш кхин хьукум дӀахӀоттийна. АллахӀан хьукум дӀахӀотто гӀерташ, и дезаш, бусалба дин лелаш дезаш, и дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш болу нахана тӀаьхьа а уьдуш, чу а лелхаш, уьш байина, хӀаллакбина. Церан доьзалш, уьш хӀусамах баьхна, уьш багийна, церан хӀусамаш ягийна, шайн махка уьш хьегийна, цундела АллахӀа царна и Ӏазап луш ду. Вукхарна иза гагуш. Вуьйш царах боьлуш болуш, дуьнен чохь хӀорш вукхарх муха беларх тера. ХӀан, аса и дийр ма дац. Со-м хьан юха хир ву хила ма веза бусалба. Цхьаллиг цхьа керстане байракх ойур яц, цхьаллиг цхьа керстане хьукум дӀахӀотто гӀерташ къа а хьоьгур дац, муха ле бусалба байракх ойур, бусалба дин дӀахӀотто гӀерташ къа а хьоьгур ду, цхьаллиг цхьа керстане байракх тухур яц, са беллачу тӀе. Цхьаллиг цхьа керстанех седа а уллур бац аса-м аьлла, хьо араваьллехьара, хьо ийманчу виънехьара, хьо дохковаьллехьара, ахь тоба динехьара, шен хӀун дара хьуна дан боху иблисо. Хьо хӀой вара-кх хьо и дезаш лелош? Шен хӀун бехк бу? Цундела боху цо кхидӀа. إلا أن دعوتكم, ша шу кхайкхира, فاستجبتم, аша шена жоп делира. Ша и де элира, аша дира, амма ша шуна тӀеӀаткъам бина хӀума ма дац цигахь. Цундела, فلا تلوموني, ма делаш ша бехке, боху цо. ولوموا أنفسكم, шаьш шайн догӀмаш де аша бехке. Аша шаьш и керстаналла дечу хенахь, цу хӀуманах ирс эцнарш шу ду, ша дац. ما أنا بمصرخكم, ша дац шуна таханлерчу дийнахь шу кӀелхьардаха йиш йолуш, шуна дан гӀо долуш. وما أنتم بمصرخي, я шу дац шена дан гӀо, боху иблисо. Доьлуш ду и царах. Дайшаш дац. Шен шуна да дац шуна гӀо. Церан дегайовхо дӀайоккхуш ю цо. Я шу шена дац, я шен шуна дац. Вай цхьаллиг цхьаъ вовшийн дан гӀо долуш дац шуна, боху иблисо. ТӀаккха цо боху, дило ша дерриге жоьжахати чу доьлху вай аьлла, хьалха даьлла жоьжахати гӀур долуш ду иза. АллахӀа и зулам лелийна болчу нахана лаза а веш, чӀогӀа Ӏазап хир ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, оцу аяташа хӀун гойту? Цкъа делахь а, АллахӀал дукха цхьаллиг цхьа хӀума, цхьаллиг цхьаъ деза я веза йиш ца хилар. ШолгӀаниг, АллахӀал хьукамалла цхьаллиг цхьа хьукам деза я нийса а хета йиш ца хилар. дӀахӀотто гӀерташ къахьега йиш ца хилар, гӀертар доккха керстанал хилар. Цхьаллиг цхьана бусалба стеган йиш яц, бакъо яц къахьега шарӀ дӀахӀоттон бен, айа бусалбанех байракх бен. Цхьаллиг цхьана бусалба стеган бакъо яц керстанех байракх айа, керстанех хьукам айа. И цо и дара, иза доккха керстанал ду, АллахӀа цхьаллиг цкъа гечдийр доцуш. Даиман гуттаренна жоьжахати чу гӀур волуш.